Maria. I whakaakongia ia e Darwin te here i ōna hū. Ināianei ka whakaakongia e ia i a koe. Anei ngā rauemi. He hū me ētahi taura, koinā noiho. Tuatahi, whakawhitingia ngā taura, ā, tuia tētahi whakaroto, kātahi ka kumea. Ka pai tamariki mā! Waihangatia kia rua ngā tautau pēnei. Nā, whakawhitingia ngā tautau. Tuia whakaroto. Nā, kumea. Ana! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.